Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. 135 объекта ҫӗнетме тата ҫӗклеме палӑртнӑ. 21 проектпа смета хучӗсем хатӗрлемелле. Инвестици программине Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи асамлӑх. Кану тапхӑрне салтак ҫемйипе ялта ирттерет. Ҫыхӑну хатӗрне айккине хумалла пулать. Шкулта пӗлӳ пухакансем урокра тек телефонпа усӑ кураймаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Никольский микрорайонӗнче 1100 вырӑнлӑ шкул хута каймалла. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Тури Чакӑ ялӗнче культура учрежденине ҫӗклемелле. Йӗпреҫре интернат ҫуртне хӑпартма пуҫламалла. Ку тата ытти объекта республикӑри инвестици программипе килӗшӳллӗн 2024-2026 ҫулсенче тума палӑртнӑ. Ӑна пурнӑҫлама 19 миллиард тенкӗ ытла уйӑрма тӗллевленӗ. Инвестици программине Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Документра 135 объекта ҫӗнетме тата ҫӗклеме палӑртнӑ, 25 проектпа смета хучӗсем хатӗрлемелле. Ҫитес ҫулта программӑна ӗҫе кӗртме 13 миллиард та 500 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӗренӳ, культура, сывлӑх сыхлавӗ, физкультурӑпа спорт, ҫул-йӗр хуҫалӑхӗ тата ытти тытӑмра ҫӗнӗ ҫуртсем хута каймалла. Сывлӑх сыхлавӗнче кӑна 36 объект ҫӗкленмелле. 2024-мӗш ҫулта Канаш районӗнчи тӗп больницӑн поликлиники ҫынсене йышӑнма пуҫламалла. Тепӗр ыйту ял хуҫалӑх валли кадрсем хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ. Ку ӗҫе малашне Ҫӗрпӳри аграрипе технологи техникумӗ йӗркелесе пырӗ. Ун ҫумне Патӑрьелти агропромышленноҫ, Сӗнтӗрвӑрринчи технологи, Етӗрнери аграри техникумӗсене пӗрлештереҫҫӗ. Ҫакӑ тӗрлӗ пӗлӳ ҫуртӗнче пӗр профессине вӗрентессине пӑрахӑҫлать. Техникумсене пӗрлештерни ҫӗнӗ профессисем кӗртме май памалла. Сӑмахран, ӳсен-тӑран ӗҫӗн ӑсти, хӑмла ӗрчетекен, теплица хуҫалӑхне йӗркелесси тата ытти те. Виҫӗ техникумри вӗрентекенсемпе маҫтӑрсен шутне чакарма палӑртмаҫҫӗ. Ертӳлӗхӗн вара ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ шырамалла пулать. Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗ «Профессионалитет» программӑра хутшӑннипе ку пӗрлешӗве кӗмест. Ларура Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ӗҫ-хӗлне те пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал 23 канашлу пулнӑ, 500 яхӑн ыйту тишкернӗ. Вӑл шутра 59 саккун проекчӗ. Ҫитес ҫулта ӗҫлемелли йӗркене те ҫирӗплетрӗҫ. Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ӗмӗтленсен пурнӑҫланать теҫҫӗ халӑхра. Ҫӗнӗ ҫул асамӗпе вара шутлани пушшех те пурнӑҫа кӗрет. Уяв ҫывхарнӑ май кашни ҫулталӑк вӗҫӗнче Чӑваш Енре влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акци ирттереҫҫӗ. Ачасене савӑнӑҫ парнелеҫҫӗ. Теттесемпе савӑнтаракансен шутӗнче республикӑри общество палати те. Кӑҫал ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Малтанласа ачасем Чӑваш Енри шырав тата ҫӑлав службинче экскурсире пулчӗҫ. Ҫӑлавҫӑсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Вӗсене тӳрремӗнех профессипе ҫыхӑннӑ ыйтусем пама пултарчӗҫ. Ҫӑлавҫӑ мӗн тӑхӑнать, унӑн тумтирӗ мӗн йывӑрӑш, ӗҫре мӗнле хатӗрсемпе усӑ курать, Халӗ ачасем ҫак ыйтусен хуравӗсене пӗлеҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне вӗсем ҫӑлавҫӑсем ҫӳрекен техникӑсемпе паллашрӗҫ, руль умне ларса курчӗҫ. Савӑк кӑмӑл парнелекен тепӗр самант та кӗтрӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ лапамри пысӑк кустӑрма ҫинче ярӑнма кашни ача юратать пулӗ. Мӗншӗн тесен унта тӗп хуламӑр алӑ тупанӗ ҫинчи пекех ҫӳлтен пӗтӗмпех сӑнама пулать. Аялта вара ачасене Хӗл Мучипе Юр пике кӗтрӗҫ. Камсен шутланине пурнӑҫлаҫҫӗ-ши? Ӗмӗтленекенсем вара нумай. Сӑмахран, ҫичӗ ҫулхи София Дубова. Вӑл пуканепе выляма кӑмӑллать. Тахҫанах чӗрӗ ача евӗр пукане ҫинчен ӗмӗтленнӗ. 15 ҫулхи Полина Николаева вара технологипе, ӑслӑлӑхпа кӑсӑкланать, ырӑлӑх ӗҫӗсене хутшӑнать. Вӑл Хӗл Мучирен эпоксид сухӑрӗ ыйтнӑ. Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акцине хутшӑнакан республикӑри общество палатин ӗҫченӗсен аллине шӑпах икӗ пикен ӗмӗчӗсем лекнӗ. Халӗ ӗнтӗ вӗсем ӗмӗтсен шутӗнчен тухӗҫ, мӗншӗн тесен вӗсене пурнӑҫларӗҫ. Ачасене парнепе Хӗл Мучипе Юрпике чысларӗҫ. Ҫакӑ ашшӗ-амӑшне те савӑнтарать. Паян ҫакӑн пек илемлӗ праздник туса панӑшӑн эпир пурне те организаторсене тав тӑватпӑр. Ҫитес Ҫӗнӗ ҫулпа саламлатпӑр. Паян кун питӗ илемлӗ, лайӑх иртрӗ. Ачасем савӑннӑ. Икӗ эрне каялла Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев 15 ҫулхи Александра Вольская ӗмӗчӗпе паллашнӑччӗ. Хӗр Мускаври Раҫҫей курава ҫитсе килесшӗн пулнӑ. Шухӑшлани пурнӑҫланчӗ. Пике форумра Олег Николаев Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче хутшӑннӑ май хӗрачана курса саламларӗ, парнепе савӑнтарчӗ. Татьяна Матросова, Анна Цинтовская, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре туса кӑларакан таварсене ют ҫӗршыва мӗнле ҫитермелле? Ҫак ыйту. ыйту усламҫӑсемпе пӗрлех пӗрлешӳсене те канӑҫсӑрлантарать. Вӗсене пӗрремӗш утӑмсем тума республикӑри экспорта аталантаракан центр пулӑшать. Республикӑра тата ун тулашӗнче пурӑнакансем валли тимӗртен тӗрлӗ хатӗр тӑвакан пӗрлешӳсенчен пӗри Шупашкарти «Церера» компани. Спорт залӗнчи, бассейнри, лавккари, пурӑнакан хваттер ҫурчӗсенчи почта ящикӗсене, сейфсене тата япала хумалли тимӗр шкафсене шӑпах унта тӑваҫҫӗ. Палӑртнӑ пӗрлешӳ 2010-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. 2013-мӗшӗнчен вара таварсене ют ҫӗршыва ӑсатма пуҫланӑ. Халӗ Казахстанра, Узбекистанра пурӑнакансем Чӑваш Енре туса кӑларнӑ хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ. Ку енпе вара компанине республикӑри экспорта аталантаракан центр пулӑшупа тивӗҫтерсе тӑрать. Вӗсем тӑрӑшнине пула «Церера» пӗрлешӳ 2021-мӗш ҫулта сӗтел-пукан, фурнитура тата хуплакан материалсем пӗтӗм тӗнчери 32-мӗш курава хутшӑннӑ, хӑйсем туса кӑларакан хатӗрсемпе тӗлӗнтернӗ. Компанинче тӑрӑшакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫавӑнтанпа ҫӗнӗ клиентсемпе партнерсем тупӑннӑ. Халӗ республикӑра тӑвакан тимӗр хатӗрсене урӑх ҫӗршыва та ӑсатаҫҫӗ. Кун евӗр пулӑшӑва Шупашкарти экспорта аталантаракан центртан урӑх компанисем те ыйтма пултараҫҫӗ. Центр ӗҫченӗсем таварсене ют ҫӗршыва ӑсатассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене хуравлама та хатӗр. Палӑртмалла, пӗрлешӳсен Чӑваш Енре регистрациленмелле. Вӗсен пӗчӗк е вӑтам услампа тӑрӑшакансем пулмалла. Ятарлӑ центр халиччен ултҫӗре яхӑн пулӑшупа тивӗҫтернӗ. Вӗсенчен 50 компани экспорт контрактне алӑ пуснӑ. Татьяна Матросова, Оля Пырочкина, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ирте каҫ тимлӗхе ҫухатмаҫҫӗ. Инкек пулсан тӳрех вырӑна ҫитеҫҫӗ. Ҫын пурнӑҫне ҫӑлаҫҫӗ. Вӗсен сумлӑ ячӗ – ҫӑлавҫӑ. Шӑпах ҫак паттӑрсем Раштавӑн 27-мӗшӗнче хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗр пурнӑҫа пурӑнса ирттермелле, пинӗшне ҫӑлмалла. Вӗсен девизӗ ҫакнашкал: ҫурт ҫунать-и е ҫын путать, ҫӑлавҫӑсем инкек пулнӑ вырӑна васкаҫҫӗ. Ку профессие кашниех суйласа илме пултараймасть. Унта чунтан парӑннӑ, чӑтӑмлӑ, ҫирӗп те кӗрнеклӗ хастарсем вӑй хураҫҫӗ. Ҫак тытӑмра 26 ҫул ӗҫлекен Алексей Салмин ачаранах ҫынна ыр сунма тата пулӑшма хӑнӑхнӑ. Асӑннӑ ене ахальтен суйламан вӑл. Шкул вӑхӑтӗнченех ӗнтӗ ҫав ҫынсене ҫӑлас, пулӑшас ӗмӗтпе вӗреннӗ. Вара шкул хыҫҫӑн вара ҫав пек хама валли ҫав пек професси суйласа илтӗм. Кашни пожар ӗнтӗ хӑйне хӑй тӗрлӗ йывӑр ӗнтӗ. Пӗр пек пожарсем ҫуккӑ. Вуннӑмӗш ҫулта вӑрман сӳнтернисем, Мордовинче вӑрман ҫав пекех ӗнтӗ пысӑк пожар сӳнтернисем асра юлчӗҫ. Ӗҫне кура хисепӗ. Алексей Юрьевичӑн паян икӗ уяв. Ӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ҫӑлавҫи ят парса чысларӗҫ. Ун пеккисем нумайӑн кунта. Чылай ҫул ӗҫе чунтан парӑнса тӑрӑшакансене хавхалантарчӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, кӑҫал пушар хуралӗн ӗҫченӗсен тӑрӑшулӑхне пула 200 ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлнӑ. Вӗсенчен 44-ӑшӗ ҫул ҫитменнисем. Ҫул-йӗр ҫинчи авари вырӑнне ҫӑлавҫӑсем 900 хут ҫитнӗ, 50 ҫынна вилӗмрен сыхласа хӑварнӑ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн асамлӑхсем пулаҫҫӗ. Ҫакна Елчӗк тӑрӑхӗнчи ҫемье те туйнӑ. Ҫулталӑкри чи ҫутӑ уява кӗтсе илме кил-йыша ятарлӑ ҫар операцийӗнчен мӑшӑр тата ашшӗ таврӑнни вӗсемшӗн пысӑк телей. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫипе тата унӑн ҫывӑх ҫыннисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗл пулчӗ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлес тесе кайман та, хамӑр шутланӑ кайӑп тесе. Камӑн та пулсан все равно каймалла. Ҫӗршыв йыхрав ярсан унӑн урӑхла шухӑш пулма та пултарайман. Тулли мар мобилизаци пуҫлансан Елчӗк салинчи Павел ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнма кайнӑ. Ҫемйипе уйрӑлас килмен пулсан та арҫын тивӗҫне пурнӑҫламаллах. Ҫывӑх ҫынсене тӑшманран тата тӗнчере сарӑлнӑ усал вӑйран хӳтӗлемеллине ӑнланнӑ вӑл. Малтанах темиҫе уйӑха тӑсӑлакан вӗренӳре ҫар ӑсталӑхне аса илтернӗ вӗсене. Ҫапах та салтакра пулнӑ, спортпа туслӑ арҫыншӑн тӗрӗслевсем йывӑра килмен. Ҫулталӑк ытла ӗнтӗ Павел мотострелоксен ретӗнче. Пӗр-пӗрне хӳтӗлемесен никам та хӳтӗлемест. Пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр, перевязка тӑватпӑр унта, пӗр-пӗрне пулӑшмалла пирӗн. Тӗрӗссипе каласан, одна большая дружная семья тейӗпӗр. Тӑванлӑх, туслӑх туйӑмӗсем ҫуралнӑ ялтан аякра пулнӑ чухне уйрӑмах лайӑх палӑраҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ патне пӗрле ҫывхаракан юлташӗсемпе Павел час-часах чӑвашла калаҫать. Ҫак чӗлхе нумай чухне вӑрттӑн информацие сыхласа хӑварма пулӑшать. Килте кӗтекен пур чухне вара йывӑрлӑхсем ҫӑмӑлланаҫҫӗ. Ывӑлӑн ҫуралнӑ кунне килсе ҫитрӗ. Кӗтмен ҫӗртен. Питӗ савӑнӑҫлӑ кӗтсе илтӗмӗр. Йӗтӗмӗр ӗнтӗ питех. Эпир ӑшӑ ҫӗрте ҫывӑратпӑр ӗнтӗ. Уншӑн ялан кӗлтуса тӑратпӑр. Мухтанатпӑр ӗнтӗ, ачасем мухтанаҫҫӗ. Эпир пӗтӗм лайӑххине сунса, кӗлтуса вӗсене Начар хыпарсемпе мар, лайӑххисемпе кӑна савӑнтарса. Ачасем ҫыру ҫыраҫҫӗ, кӗтеҫҫӗ кашни звонока. Кану тапхӑрне салтак ҫемйипе ялта ирттерет. Вӑй хушнӑ хыҫҫӑн вӑл ҫар пурнӑҫне тата унти тантӑшӗсем патне таврӑнӗ. Юлия Адюкова, Бахтиер Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Айӑпа кӗнӗ евӗрех. Ҫак йӗркесене Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче пурӑнакансем пытанмалли, курӑнмалла мар тӑвакан сетка ҫыхма каяйман чух калаҫҫӗ. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене пулӑшасси кашнин тивӗҫӗ пулнине вӗсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Килсенех ҫурта ҫутаҫҫӗ, кӗлӗ вулаҫҫӗ. Кайран вара тин ӗҫе пикенеҫҫӗ. Паттӑрсемшӗн усӑллӑ пулас тесех Йӗпреҫ тӑрӑхӗн ырӑ чунлӑ ҫыннисем хӑйне евӗр балаклава шутласа тупнӑ. Кӗрхи валли тӗттӗм пусмасенчен ҫулҫӑ пек касса ҫыпӑҫтарнӑ, хӗллехине вара шурӑ тӗслӗ тунӑ. Ҫакӑ малти ретре тӑракан салтаксемшӗн разведкӑна кайма пысӑк пулӑшу. Тӑшмансенчен сыхлакан сеткӑна та икӗ тӗрлӗ ҫыхаҫҫӗ. Пӗри паттӑрсене пытанма пулсан, тепри вара техника валли. Тӑшманран сыхлакан сеткӑна Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ятарлӑ схемӑпа ҫыхаҫҫӗ. Кунта кашни япалине пӗлсе тумалла. Сӑмахран, тӗввине кӗтесре ҫыхмалла, мӗншӗн тесен вӑл ҫил-тӑвӑлта енчен енне куҫса ҫӳреме пултарать. Сетка ҫыхса салтаксем патне ӑсатасси пӗрре-ха. Паттӑрсем ҫакӑ пысӑк пулӑшу пулнине палӑртни вара тылра тӑрӑшакансене хавхалантарать. Кӗтсе тӑнӑ тес пулать эпир ҫак центр уҫӑласса. Ҫавӑнпа мӗн пӗрремӗш кунсенчех кунта ҫӳреме пуҫланӑ. Питӗ килӗшет. Ҫитни, салтаксем патне ҫитни тесе пӗлтерсен тата чун-чӗререн ҫыхас килет, пулӑшас килет питӗ. Ятарлӑ сетка ҫыхнисӗр пуҫне шӑшисене хӑратмалли япала та шутласа тупнӑ йӗпреҫсем. Кунта тасатман сурӑх ҫӑмӗ пулӑшать иккен. Ӑна гуманитари пулӑшӑвӗпех ҫапӑҫу хирне ӑсатаҫҫӗ. Унта ҫитнине ял халӑхӗ тепӗр хут ҫирӗплетет. Вот халь недавно пирӗн пата пӗр хӗрача киле ҫӳрекен пулчӗ Климкассинчен 11-мӗш класс хӗрачи. Унӑн мӗнле пулать вӑл двоюродный пиччӗшӗ тоже унта ҫапӑҫать. И вара эпир янӑ грузсем и ҫав пӗр посылки ун пиччӗшне лекнӗ. Шматкун килчӗ те мӗнле савӑнса каласа парать. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче пурӑнакан Аркадий Иванов ҫитӗнекен ӑрӑва паттӑрсене асра тытма вӗрентет. Вӗсемпе паллаштарма лайӑх меслет шутласа тупнӑ. Юлашки вӑхӑтра специальный военная операци пулни пирки постоянно воинсене аса илетпӗр. Аслӑ вӑрҫӑра ҫапӑҫнисене те, хальхи вӑрҫӑна, хальхи специальный военной операцине кайнисене те аса илетпӗр. Ҫавӑнпа та вӗсене хисеплесе ҫакӑн пек монумент турӑмӑр эпир. Ятарлӑ ҫар операци пуҫлансан ыттисем пекех Йӗпреҫ халӑхӗ те кар тӑнӑ. Ҫамрӑксем ҫапӑҫу хирне кайсанах 20 мӑшӑр ӑшӑ нуски ҫыхса панӑ. Ҫак ырӑ йӑлана пӑрахӑҫламан. Халӗ те культура ҫуртӗнче пухӑнса аллисене пански, пипе, ҫип тытаҫҫӗ. Ман пӗр паллаканни кӗрӳшӗ, вӑл хӑй чӑвашран, Ленинградский, Ленинградран мобилизоваться тунӑ. Эпир ӗнтӗ ӑна та носки ярса патӑмӑр. Мама тесе калать, тет, даже куҫҫуль тухрӗ чӑвашран мана посылка ярса пачӗҫ, курман, илтмен ҫынсам тесе калать. Тет, ҫавӑн пек сӑмахсене илтнӗ хыҫҫӑн татах та хавхалану ӳссех пырать, пулӑшас килет. Мирлӗ тӳпешӗн, Раҫҫей халӑхне ҫутӑ пуласлӑх парнелессишӗн ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ, ҫӗнтерме хӑват парнелеҫҫӗ. Татьяна Матросова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Халӗ кашнин кӗсйинче тенӗ пекех телефон пур. Вӗренекенсем те ҫыхӑну хатӗрне алӑран ямаҫҫӗ. Малашне ку тӗлӗшпе чарусем пулӗҫ. Шкулта пӗлӳ пухакансем урокра тек телефонпа усӑ кураймаҫҫӗ. Вӗрентӳ ҫинчен федераллӑ саккуна улшӑнусем кӗртӗҫ. Вӑл раштавӑн 19-мӗшӗнче вӑя кӗчӗ. Кунпа тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Ҫыхӑну хатӗрӗсемпе урок вӑхӑтӗнче усӑ курма юрамасть. Анчах пӗр самант пур. Енчен вӗренекен пӗлӳ ҫуртӗнче ӗҫлекен сывлӑхӗпе пурнӑҫпе хӑрушлӑх кӑларса тӑратсан е васкавлӑ мӗн те пулин сиксе тухсан ҫеҫ усӑ курма пулать. Вӗрентӳ учрежденин шалти йӗркине пӑсакансене асӑрхаттарма, выговор пама пӗлӳ ҫуртӗнчен кӑларса яма пултараҫҫӗ. Ҫак йӗркесем ача садне ҫӳрекенсене, пуҫламӑш класра вӗренекенсене тата сывлӑх енчен хавшак ачасене пырса тивмеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Раштав уйӑхӗн 30-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлач уйӑхӗн 9-мӗшӗччен Раҫҫейре кану кунӗсем. Вӗсене, паллах, кашни тӗрлӗрен ирттерет. Пӗри яла кайӗ, тепри Мускава Раҫҫей куравпа паллашма ҫитӗ. Виҫҫӗмӗшӗ урӑх региона тӑванӗсем е юлташӗсем патне вӗҫтерӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче юлакансен те 10 куна усӑллӑ йӗркелеме май пур. Республикӑри культура министерстви тӗрлӗ ӳсӗмрисем валли чылай ӗҫ-пуҫ палӑртнӑ. Музейсем, вулавӑшсем, клубсем, театрсем. Культура учрежденийӗсенче Ҫӗнӗ ҫул уявӗсемпе спектакльсем раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗнченех пуҫланнӑ. Кӑрлач уйӑхӗн 9-мӗшӗччен вара 1600 ытла мероприяти иртӗ. Вӗсенче 300 пине яхӑн ҫынна явӑҫтармалла. Опера та балет театрӗнче пирӗн кашни кун темелле халь иртет балет «Щелкунчик». Унсӑр пуҫне тата спектакль «12 месяцев». Филармони те ҫӗнӗ программа ачасем валли хатӗрленӗ. Пирӗн ҫамрӑксен театрӗнче тата чӑваш театрӗнче Хӗл Мучин резиденцийӗ уҫӑлать. Кашни театр тӗплӗн хатӗрленнӗ. Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ сӑмахран ачасене «Госпожа Метелица» спектакль курма чӗнет. Аслисем вара Хӗл Мучи патӗнче хӑнара ташласа савӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсем валли театр артисчӗсем чӗрӗ сасӑпа юрлӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул музейра программӑна Чӑваш наци музейӗ йӗркелет. Унта ӑсталӑх лаҫҫисем, экскурсисем пулӗҫ. Пирӗн ачасем, ҫамрӑксем пирӗн театрсене Пушкин карттипе кӗме пултараҫҫӗ. Ҫак кӑҫал 23-мӗш ҫулта илме май килет билетсем 24-мӗш ҫул валли. Вӗсем ҫав билетсем вӑйра пулаҫҫӗ, вӗсемпе спектакльсене, концертный площадкӑсене кӗме пулать. Уявсенче тимлӗхе ҫухатмалла мар. Кирек мӗнле ӗҫ-пуҫра та хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта пулмалла. Алексей Зотиков, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Чылайӑшӗ асамлӑ каҫ уяв сӗтелне тутлӑ пулӑпа пуянлатма кӑмӑллать. Ун пеккисем валли лайӑх хыпар пур. Шупашкара техӗмлӗ Камчатка пуллине сутма килнӗ. Ҫӗнӗ ҫула мӗнле кӗтсе илетӗн, ҫулталӑк ҫапла иртет теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та уява пурте тулли кӑмӑлпа, пуян сӗтелпе, ҫывӑх ҫынсемпе паллӑ тӑваҫҫӗ. Камчатка пуллине туянма килнӗ кинеми те ҫакна ҫирӗплетет. Витаминпа пуян, ҫуллӑ та тутлӑ чавычӑна вӑл кунта пӗрремӗш хут туянмасть. Ачасем килеҫҫӗ, вӗсене ҫитерме, хӑналама. Мӑнуксене ҫитерес теп эпӗ. Самый главный. Вӗсем валли. Кашнинчех килетпӗр, тӑтӑшах ҫӳретпӗр. Хӗлле ҫыннӑн организмне витамин нумайрах кирлӗ. Пулӑ вара чи усӑллӑ апатсенчен пӗри. Тухтӑрсем ӑна эрнере 2-3 хутчен те ҫиме сӗнеҫҫӗ. Вӑл иммунитета ҫирӗплетет, шӑм-шакшӑн тата чӗрешӗн усӑллӑ. Пуҫ мимине те лайӑхрах ӗҫлеттерет. Камчаткӑран 30 ытла тӗрлӗ пулӑ илсе килнӗ. Белорыбица, палтус, нерка, тунец. Вӗсен техӗмлӗ шӑрши таҫтанах сӑмсана кӑтӑклать. Чӑваш Ен ҫыннисем сутакан апата килӗштернӗ ӗнтӗ. Кашни кун черет пулни те ҫакна ҫирӗплетет. Хӗрлӗ тӗслӗ шултра вӑлча та куҫа илӗртет. Камчатка пуллине Шупашкарти регионсем хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗн пиллӗкмӗш хутӗнче раштавӑн 31-мӗшӗччен туянма пулать. Васкӑр, Ҫӗнӗ ҫул сӗтелӗ тутлӑ та пуян апат-ҫимӗҫпе йӑтӑнса тӑтӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.